Dari Al-Hadid ayat 1 sampai ayat 4 tidak masalah. Mau diamalnya ya boleh. Kan jelas itu. Kamu bagaimana gitu? Deket banget. Nah, cuman yang jadi masalah kan kita mau nggak berkunjung. Ya sama keluyuran kemana-mana terus ya nggak ketemu. Nah sekarang hijrah. Mumpung tahun baru hijrah, ini muhasabah. Oh selama ini saya nggak ketemu, salah alamat. Namanya salah alamat disebut nyasar. Nyasar itu bahasa Al-Fatihahnya dolin. Makanya kita minta doanya walat dolin. Jangan sampai tergolong orang yang sesat karena satu dolin. Nah, sampai mencari Tuhan kemana-mana. Coba sekarang balik, hijrah kembali untuk berjumpa. Hijrah kembali untuk berjumpa. Jadi hijrahnya kemana? Kembali meniti ke dalam diri. Hijrahnya kembali meniti ke dalam diri. Kenapa? Ingin menemukan Tuhan. Tuhan ada di sini. Di dalam diri. Jiwa ini. Terus kalau ketemu apa? Berusahalah agar dia tersenyum. Berusahalah agar dia tersenyum. Jangan dibalik. Jangan manfaatkan Allah supaya untuk kepentingan kita tersenyum. Kita ini hidup untuk kepentingan siapa? Untuk tujuan Tuhan apa tujuan kita? Kita, ya? Dua-duanya. Kok dua-duanya? Ya, untuk Tuhan ya, untuk kita ya. Kita punya tujuan apa? Bisa apa kita? Tujuan Tuhan. Ada orang menciptakan HP. Ya, ini HP kan ciptaan. Saya pencipta HP. Yang punya tujuan saya apa HP? Saya yang ciptakan, yang punya tujuan. Nggak bisa. Yang menciptakan. Nggak bisa apa-apa ini. HP ini nggak bisa apa-apa. Mau tujuan apa dia? Oh saya penciptanya. Tapi HP ini mengemban amanat untuk melaksanakan tujuan saya. Untuk tujuan saya. Makanya saya buat aplikasinya. Untuk tujuan saya. Benar nggak? Kalau ini nggak bisa apa-apa kan ini. Jadi kita ini ditakdirkan jadi manusia itu membawa misi dia, membawa misi tujuan. Untuk apa? Tujuannya. Nah yang harus tahu kan apa tujuannya dia menciptakan kita. Itu yang makanya kita kadang-kadang salah tujuan. Yang benar kita menggunakan Allah untuk tujuan kita. Apa biarkan Allah menggunakan kita untuk tujuannya? Yang tadi yang pertama tadi yang kita. Yang kita. Yang pertama. Yang pertama? Iya. Itu yang sekarang orang lakukan, sengsara kita. Makanya banyak orang menjual Tuhan. Pakai label Tuhan, pakai untuk tujuan dia. Untuk kepentingan dia. Jangan Allah menciptakan kita, dia punya tujuan. Untuk apa Allah menciptakan kita ke alam dunia ini? Bukannya untuk menggunakan Tuhan untuk kepentingan kita. Allah punya tujuan menentukan kita. Nah, kalau selama ini kita sudah berpikir menggunakan Allah untuk tujuan kita, ayo hijrah meniti dalam diri. Ayo dibalik mulai sekarang.
apa namanya? Mindset. Mindset. Balik. Ayo, terserah sama. Mau terus-menerus menggunakan Allah untuk tujuan sampean? Apa sampean sekarang harus hijrah kembali, membiarkan Allah untuk menggunakan sampean demi tujuannya? Biarkan Allah menggunakan jenengan untuk tujuannya. Apa sampean mau tetap menggunakan Allah untuk tujuan sampean? Sehingga seolah Allah harus sampean atur supaya mau nurutin apa maunya sampean? Kan sampean yang punya tujuan menggunakan Allah. Ayo. Apa saya itu Tuhane sampean terus Gusti Allah jadi kawulane sampean jadi nurut. Ya Allah, aku tujuanku arep ngene terus kok nurut Gusti Allah. Terus nanti kalau kita doa, mintanya kan ke Gusti Allah. Ya itu. Itu karena apa? Enggak pernah berpikir dan tidak pernah sadar. Ayo doa apa contohnya? Yang simpel aja untuk kesehatan, doa biar sehat jiwanya. Ya. Ya kan? Biar kembali lagi untuk bisa beribadah kepada Allah. Ya. Ya. Doa minta rezeki. Ya, itu contoh satu aja Pak. Jawaban apa nanti Pak Kiai tadi berintir lagi, aku bingung. Apa Allah lupa memberikan kesehatan? Ya tidak. Tidak. Dari mana sampean tahu sehat? Ya, kita bisa ngobrol, bisa jalan sehat. Iya, sehat. Ya. Karena ada sakit kan? Iya. Jadi sehat sama sakit itu bisa dipisahkan apa tidak? Sehat dan sakit itu tidak. Dua sisi lain yang sama. Jadi dua sisi lain dari mata uang yang sama diibaratkannya. Ini kalau terpisah nggak sempurna, nggak laku uang. Lu sampai belum sehat sama loro itu ya. Jadi simpulannya walaupun dongo nek waya kayak sakit. Iya, tapi kan kita kan ikhtiar Pak, Mas. Ya kan kita ikhtiar minta biar nggak sakit. Nah, iya. Ya, kan gitu. Itu argumentasi kita ya. Karena ngeles padahal aslinya ngatur-ngatur Gusti Allah. Itu kan orang-orang kan pinter ngeles. Karena apa? Itu pikiran liar. Itulah pikiran liar. Kenapa pikiran kita liar? Karena tidak terkendali. Kenapa tidak terkendali? Karena nggak punya kesadaran. Kenapa nggak punya kesadaran? Kesadarannya tidur, harus kiamat. Bangun. Bangkit kesadaran. Hijrah, bangkitkan kesadaran. Supaya kesadaran ini bisa menjadi sistem kontrol yang bisa mengendalikan pikiran yang liar. Karena pikiran kalau sudah liar, dia nanti akan aladi yuwaswisu bisudurinas, akan membisik-bisikkan ke dalam dada manusia. Itu yang disebut minal jinati wanas. Jadi ojo goleki setan barang ngono kae ojo. Nah, makanya biar kita enggak berpikiran liar, kita memintanya satu ke Allah. Kan Allah mintalah kepadaku, jangan ke yang lain. Ya. Ya, makanya kita mintanya ke Allah itu, Pak. Ya. Ya kan gitu. Mintalah kepadaku dengan sholat. Ya iya, pokoknya dengan cara apa aja, Mas. Doa kan nggak harus sholat. Minta aku akan kabulkan gitu. Ya itu kan Allah nanti yang ini mau ngabulkan apa enggak. Ya. Disinilah perlunya kita berkunjung ke Allah supaya kita kenal lebih dekat dengan Allah, gitu ya. Ya. Jadi kita nggak lagi mendete Allah, ngajarin Allah, ngatur-ngatur Allah. Pernah nggak Allah lupa sama kita? Pernah Allah lupakan kita? Pak Kiai, tapi itu benar ya yang misalnya doa di mana ya, di Arab mana yang katanya doa itu akan saya kabulkan gitu, benar itu? Ya uni asajib lakum. Ya. Nah, nanti kita bahas masalah doa itu. Iya. Agak malaman, jangan masih sore-sore, Mas. Pak Kiai agak malaman nih. Jawabnya agak malaman, Pak. Biar melek dulu. Beneran ini, kan mana nih? Kesadaran yang belum ada. Redaksi doa gitu. Banyak kan redaksi doa. Karena tadi kan Allah memerintahkan untuk kita berdoa kan gitu ya. Iya. Mintalah kepadaku. Mintalah, minta. Padahal nggak minta juga
dikasih gitu. Iya, tapi kan ikhtiar tadi, kembalikan ke ikhtiar. Ada teknis seorang majikan menerima karyawan baru, oleh pembantu baru. Ya kan? Ini orang setia nggak sama saya? Ya kan? Setia nggak sama saya? Doa menghadirkan sih. Cinta nggak sama saya? Mencintai pekerjaannya apa tidak? Sekarang dipancing, karena biasa bersin-bersin, dipancing dikasih duit 500.000 diklikai. Sengaja. Oh ternyata nggak diambil. Litakin sal. Ternyata nggak diambil. Oh dia yakin sama saya. Dia percaya sama saya. Ya udah. Dia memang cinta sama saya. Dia orang jujur dan lain sebagainya. Itu kan ini jebakan kan gini-gini ini. Sama. Bahasa-bahasa di Quran itu banyak bahasa kinayah. Nggak bisa ditelan mentah-mentah, nggak bisa. Banyak. Jadi, coba jenengan boleh cek lah. Mulai malam ini boleh, mulai besok pagi boleh. Teman nggak usah ngapa-ngapain, nggak usah minta, nggak usah apa. Dikasih apa enggak. Saya sering bilang orang, saya ndonga nyenengan jamaah. Maka jamaah ini didongano seneng. Senengnya dongano pun Arabe fasih, seneng. Dongano bahasa Indonesia, bahasa Jawa kurang puas, penting Arabe sing penting. Mene itu Pak Warso. Kiai sing dongano. Mergo Arab. Padahal orang ngerti sing tak jaluk apa. Sehingga saya setiap doa di jamaah, tanya Pak Prato, setiap pertemuan jamaah saya mesti diem break. Di keheningan itulah kita, saatnya kita wes ora bakal ketemu sama anak masih seneng sibuk, masih seneng. Kenapa orang tua kita malah nyari gunung, nyari hutan, nyari gua? Ngapain kalah Tuban bareng? Kalah Purwo. Naprak kemana-mana. Ngapain tengah malam ke kuburan ini? Ngapain? Kemudian jable-jable yang selapak di warung. Ntar pulang bawa oleh-oleh cewek. Iya. Itu. Ngapain Nabi Muhammad naik gunung? Masuk ke Gua Hira. Itu sebetulnya. Jadi saya senang kan. Oh dia nggak paham, saya tahu dia nggak paham apa yang saya yakin. Saya tadi kan dungo, paham nggak jenengan? Mboten. Dungo kula paham napa mboten? Mboten. Lah kok amin? Amin napa mboten? Amin. Oh amin ora paham kok amin. Oh lucu mboten. Jadi mikir. Ya mesti dungane Pak Kiai kan mesti yakin. Kita yakin. Itu ya. Yakin perantara Pak Kiai, Ya. makanya kita amin kan gitu. Ikut. Ya kan? Masa Pak Kiai harapan dongain yang jelek kan nggak mungkin. Kan gitu, jadi perantara Pak Kiai kita aminin. Karena kita ngikut mengamini, kita ngikut doa kan gitu katanya. Saya menyadari itu. Saya yakin kebanyakan nggak paham apa yang saya ucapkan dalam doa. Bahkan mungkin tidak sesuai dengan apa yang diharapkan. Yakin saya. Iya. Sehingga untuk menutupi semua itu, saya beri waktu break. Silahkan munajat kepada Allah. Sesuai dengan urusan, persoalan, hajatnya masing-masing. Semua orang punya urusan yang berbeda. Saya tak dongakno padha ngono piye. Kepentingannya beda-beda. Yang makanya Pak Kiai kan hajatnya semua. Mari kita doa, minta semuanya masing-masing kan gitu tadi kan Pak Kiai kan ngomong gitu tadi kan. Kalau makanya bahasa gitu. simpelnya kita khusnudon aja Pak Kiai. Tapi kadang-kadang giliran nggak berhasil. Oh, kok Kiai dungane ra mandi. Ngono iki akeh, Pak. Ya,
tek mandi ya cuma nih kok ngono kayak ampun ngono ya kan itu masalahnya. Nah, ini fakta loh ini loh kalau emang semua doa itu gitu ya kalau intinya kalau saya begini yang simpelnya buat saya ya buat simpel saya selalu pesen jangan bosan-bosan mendoakan dan kalau mau mendoakan jangan pilih-pilih. Kita itu misinya rahmatan lil alamin. Makhluk di seluruh alam ini yang kelihatan maupun yang nggak kelihatan. Di setiap ruang dan waktu, di segala tingkatan. Itu semua membutuhkan sentuhan kasih sayang yang sama. Butuh kesejahteraan yang sama, butuh kebahagiaan, ketenangan yang sama. Toh ndonga ora kulaan. Cuma lu kabeh. Aja mung kontone dhewe. Aja mung balane dhewe wong sing ning kono-kono mung bolo cuma belum ketemu wae. Wong kabeh itu bolo padha-padha bani. Bani apa ya? Bani Adam. Aja pelit ah. Itu misinya Tuhan begitu. Kalau bahasa Mbah Kurniadi itu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ngono kae. Nek diwacana ngono ya ora yakin. Itu. Jangan bosan kita mendoakan sama makhluk Tuhan. Dan jangan malu minta didoakan. Karena juga kita sama-sama nggak tahu. Dari lisan yang mana doa dikabul mau itu. Sama-sama nggak tahu kita. Gitu loh.